Aro ami khan manu khan ke voice note pathai na, voice note pathabo, aro group khan te personal ke voice note pathai. To etu time te ki kure ami khan, example, moi la wife ke ekta voice note pathai ase. To moikhan dabai, etu green te mic te dabai kena rakhe na. Mic te ena dabai kena ena koi thakibo, aro mic te ami khan dabai kena rakhi thakibo, etu piche te chari de. Aro by chance tate kiba mistake hoise koile tu ami khan delete kuri de na, ena hoina delete for everyone kuribo pare de. Delete for everyone kuribo pare. Hoile bi etu ki hoise koile tu delete, apni etu message tu delete kurise koile tu ena kore, ami khan etu delete for everyone ena kuri de. Hoile bi etu delete kurise koine tahan bi jani jai de. Hoile bi group te hobi, nohole personal hobi. Apni voice note pathabole mon ase koile tu mic te dabai rakhibi, mic te ena dabai rakhibi, aro opor te pathai dibi de. Mic tu dabai rakhi kena opor te ena swipe kuri dibi. Apni kiman minutes kobole ase, sob kobo paribo. Etu piche te apni kiman koise, etu apni thik thak hoise koile tu, voice note tu thik thak hoise koile tu, etu piche te send kuribi, nohoile kiba mistake hoise koile tu delete kuribo paribo. To delete kurile bi etu tu tahan tu delete kurise koi kena najanibo, moi dikhai dibo de, ena hoina pathai dise na. Pause bi kuribo pare de etu tu. Apni pause kuri kena bich te manu khan kiba aise koile tu, background kiba music aise koile, nohoile manu apni ke kotha kuri ase koile tu, pause kuri kena aro continue kuribo pare ena. Na, aro kiba galti hoise koile tu delete te dabai kena delete kuri dise. Etu age la ase de, etu first wala ase. To delete kurile bi tahan pra najanibo. Etu pra, etu apni khan ke share kuri di ase. Video important lagi ase koile tu, morom pra like kuribi aro share kuri dibi de. Thank you.